Башҡорт халҡының мәшһүр Урал батыр эпосын яттан һөйләүселәрҙең йыйындары башҡорт ҡобайырҙары менән бәйле урындарҙа уҙғарыла. Быйылғы 13-нсө республика конкурсы Туймазы районында Ҡандракүл буйында үтте. Ҡабырсаҡҡа кем тейҙе? Ҡанды кем эсте? Йолабыҙҙы кем боҙҙо? Беребеҙ ҙә теймәнек, атай. Шулаймы? Кем эсте? Кем? Ҡанды эсте? Теймә, атай, мин эстем, мин. Һин эстеңме? Атаҡайым, уйласы, бөгөн ағамды үлтерһәң, иртән мине үлтерһәң, яңғыҙ тороп ҡалған һуң, ҡартлыҡ баҫып алған һуң, арыҫланына менә алмай, һунарына сыға алмай, үлем тигән яуызды ҡаршыларға атай тура килмәҫме? Сәхнәләштереү аша бөйөк эпик ҡомартҡыбыҙҙың яңынан-яңы ҡиммәттәре асыла. Республика бәйгеһенең бер өлөшө башҡорт ҡобайырҙары буйынса инсценировкалар уйнау. Был тамаша сарпыларында балаларҙың драма түңәрәктәре, театр студиялары иркен ҡатнаша. Уралтауҙың тәбиғәте бик матур икән дә ул. Эйе, атай, беҙҙең яҡтың тәбиғәте иҫкиткес матур. Урмандары хайуандарға, ҡош-ҡорттарға, йылға күле байлыҡҡа бай беҙҙең яҡ. Бик дөрөҫ, улым. Мин һинең һүҙеңде хуплайым. Тапҡандар тағы. Тәбиғәткә иҫтәре китеп торалар. Беҙ бында һунар итергә килдек. Ҡарағыҙ, ҡарағыҙ, төлкө саба түгелме? Башҡорт эпостарын сәхнәләштереү йылдан-йыл төрлөләнә һәм байый. Урал батыр эпосынан тыш, балалар Аҡбуҙат, Иҙеүкәй менән Мораҙым, Ҡармасан менән Сәрмәсән, Ҡуҙы-Күрпәс менән Маянһылыу, Аҡһаҡ-Ҡола, Ҡара юрға эпостарын да өйрәнә һәм уларҙың төп мәғәнәһен, образдарын тамаша аша сағылдыра. Сибай ҡалаһында Урал батыр һәм донъя халыҡтары рухи байлығы тигән темаға конференция булып үтте. Шул конференцияла шундай ҡыҙыҡлы фекер яңғыраны, сығыштарҙа ул бер нисә тапҡыр ҡабатланды. Урал батыр циклы ҡобайырҙары тигән. Тимәк, ул бына шул Урал батыр иң башта торһа, уның рухында, уның традицияларында ижад ителгән бүтән ҡобайырҙар ла шулай уҡ бер цикл итеп ҡарала. Уйлап ҡараһаң, ысынлап та шулай бит инде, әйтәйек, сәсәндәр бер-береһенең ижадын улар бик тәрәндән белгәндәр һәм бына яңынан-яңы ҡобайырҙар иткән ваҡытта элекке традицияларға ныҡлап таянғандар. Иң беренсе, әлбиттә, унда Аҡбуҙат ине. Шунан һуң инде хатта төрки халыҡтары, дөйөм төрки халыҡтарына хас булған эпостар ҙа ине. Иҙекәүҙе лә шунда ҡарарға мөмкин, Алпамышаны ла ҡарарға мөмкин, Ҡуҙы Күрпәсте лә. Ә инде үҙебеҙҙең ерлектәге, үҙебеҙгә башҡорттарға ғына хас булған ҡобайырҙарҙы әйтәйек. Аҡбуҙаттан башлап, ун туғыҙынсы быуаттарҙа, ун һигеҙенсе быуаттарҙың аҙаҡтарында ижад ителгән Салауат, Батырша тураһындағы ҡобайырҙар ҙа, әлбиттә, бына ошо циклдың дөйөм йүнәлешен тәшкил итәләр. Ниндәй матур ҡара юрға! Эй, ебәр мине! Һай, ҡара юрғам, һай, ҡара юрғам, ялбыр-ялбыр ялдарыңды уҡалармын юрғам, тубыр-тубыр тояғыңды даһалармын юрғам. Атайымдың йәйләүенә алып ҡайтсы юрғам, алып ҡайтсы юрғам. Һай, ҡара юрғам, һай, ҡара юрғам. Ялбыр-ялбыр ялдарымды уҡалама, һылыу. Тубыр-тубыр тояғымды дағалама, һылыу. Атайыңдың йәйләүенә кире ҡайтмам, һылыу. Бай улының йәйләүенә алып барам, һылыу. Башҡорт ҡобайырҙары буйынса тамашаларҙа сәсәндәрҙең башҡарыу оҫталығы бөгөнгө театр ҡанундары менән бергә үрелә. Геройҙарҙың кейеме, сәхнә биҙәлеше, йыр-көйҙөң табылыуы әҫәрҙең тәьҫирен көсәйтә. Зауыҡлы тамаша сарпылары, ҡобайыр буйынса инсценировкалар йылдан-йыл төрлөләнә. Әммә хәҙер мәктәп уҡытыусыларының ғына көсө етмәй уларға. Ә мәҙәниәт белгестәренең, режиссерҙарҙың махсус ярҙамы етмәүе күҙгә ташлана. Яман батыр, йән гүзәл килен дөрөҫ әйтте. Яҡшыларҙан яҡшы тыуа. Шаҡшы тыума, тыуа ҡалһа Хоҙай уға, яҡшы булма. Беҙгә үҙ уландарыбыҙҙың нәҫелен аҡларға кәрәк. Урал үҙ улдарына күкрәк тә, түшәк тә буласаҡ. Инде 14 йыл көрәштек бит инде. Был ҡан ҡойошҡа сик ҡуяйыҡ. Аҡыл, хәйлә менән эш итеү кәрәк. Урал батыр эпосы бер нисә башҡорт ҡобайырында дауам ителә. Шулар араһында Заятүләк менән Һыуһылыу әҫәрендәге һыу аҫты батшалығы хужаһы Шүлгән Урал батырҙың ағаһы. Заятүләк тураһындағы ҡиссаны Аслыкүл, Ҡандракүл яғында йәшәгән Эске Йылан, Ҡаңлы, Мең ырыуы сәсәндәре ижад итә. Был әҫәрҙе 19-нсы быуатта уҡ рус ғалимдары башҡорттарҙан яҙып алып, баҫып сығара. Ниндәй йомошоң бар, хөрмәтле юлаусы? Ҡушлаҡ батыр, мине һый-хөрмәт менән ҡаршы алдың. Мине хөрмәтләнең. Минең һиңә бер йомошом бар. Үҙеңдең шоңҡарыңды биреп ебәр. Юҡ, хөрмәтле юлаусы. Бына башымдағы бөркемде ал, әммә шоңҡарға теймә. Бүркең кәрәкмәй, шоңҡарыңды бир. Юҡ, хөрмәтле юлаусы. Бына өҫтөмдәге кейемемде ал, әммә шоңҡарымды бирмәйем. Ҡушлаҡ батыр, шоңҡарыңды бирһәң, мин һиңә бер өйөр йылҡы бирәм. Урал батыр ҡобайырын яттан һөйләп башҡарыу бөтә республика конкурсының иң ауыр тәүге һынауы. Ә ҡобайырҙы сәхнәләштереү бәйгенең яуаплы һәм ҡатмарлы икенсе баҫҡысы. Урал батыр циклына ингән ҡобайырҙар һәм башҡорт халыҡ легендалары, йыр тарихтары, шәжәрәләр балаларҙың сәхнәүи ижадын байыта. Бәхетең китер, ырыҫың китер, ғүмерең бөтөр. Бирмә мине, ҡушылаҡ батыр, һатма мине, ҡушылаҡ батыр. Бөтә ауылдарҙан йыйылыштыҡ. Мораҡҡа йыйылышып, беҙ репетиция нимәләр үткәрҙек. Ә нишләп тап һеҙҙе һайлап алдылар? Ну, тәүҙә районный конкурс булды бит инде районда ғына. Самый яҡшыларын алған булдылар инде. Яҡшылар ҡай яҡтары еңеп сыҡтығыҙ? Ни өсөн һеҙҙе алған булдылар? Визитка шул артистичность инде. Беҙ ҙә уларҙан өлгө алырбыҙ тибеҙ, нимәләрҙе белмәгәнбеҙ. Улар ҙа бәлки беҙҙән бер нимә алырлар тип уйлайбыҙ. Мәғәнәһен ныҡлап төшөнмәгәйнем, әммә ләкин йылдар аша уҡый-уҡый ятлай торғас, яйлап аңланым. Яманлыҡ бер ҡасан да төбө табыры менән юҡҡа сыға алмай, шуға улар беҙҙең тормошта ҡалалар, абай булырға кәрәк, уның ҡотҡоһона бирелергә ярамай тигән һығымтаға килдем. Абруйлы жюри бәйгелә ҡатнашҡан 57 команда әҙерләгән тамашалар араһынан айырыуса сағыуҙарын баһаланы. Башҡорт ҡобайырҙарын сәхнәләштереү буйынса беренсе урын Ишембай ҡалаһы төркөмө уйнаған күренешкә бирелде. Ишембай кадет мәктәбе уҡыусылары үҙҙәрен сәхнә оҫталары итеп тә танытты. Башҡорт ҡобайырҙарын сәхнәләштереү буйынса икенсе урын Сибай ҡалаһы төркөмөнә һәм Ҡыйғы районы командаһы әҙерләгән тамашаға бирелде. Сибайҙар һәр йылды яҡшы сценарий, махсус режиссер һәм көй ҡуйыусы ярҙамы менән бик күркәм тамашалар ҡуйып килә. Эстән яуыз үҫтең һин, урлапҡан да эстең һин. Ата һүҙен тотманың, яуызлыҡҡа ыҡланың. Кеше ҡанын ҡойорға, дейеүҙәрҙе өҫкөттөң. Яманлыҡты яҡшылыҡ еңгәнен хәҙер белдеңме? Туймазы районы Туҡтауыл ауылы мәктәбенән йыйылма командаһы 8-нсе класс уҡыусылары барыһы ла Урал батыр эпосынан өҙөктө сәхнәләштерергә ошо оло ҙур бәйгегә килдек. Егеттәребеҙгә, ҡыҙҙарыбыҙға бик ҙур рәхмәт. Беҙгә булыштылар. Бер ҙә йәйҙең матур көндәре, каникул тип торманылар. Илайхларың килә инәйме? Ни өсөн? Бит инде. Сөнки әҙ генә уҫалыраҡ булып уйнап. Уйнарға тура килде. Ата-әсәнең һүҙен тыңламау. Ниндәй эшкә алып килә? Яман, насар эшкә, яман эшкә алып килә. Ҡарға бик уҫал. Бик ҡыйын роль, әммә бик оҙаҡ мин һүҙҙәрен ятланым һәм движениеларын да инде бик ҡыйын ине өйрәнергә. Әммә бик күп ваҡыт үтте. Рольгә керергә бик авыр булған инде. Репетициялар үткәрә торғас та мин нисектер рольде өйрәнеп, рольгә кереп уйнадым. Башҡорт телен бик балалар яраттылар. Беҙ бик уны яратып өйрәндек. Бөгөнгө көндә күрәһегеҙ, иркен һөйләшерҙәй балалар булды. Беҙ үткән йыл олимпиадала ҡатнашып, региональ, шунда өсөнсө урынды алып ҡайттыҡ. Башҡорт ҡобайырҙарын сәхнәләштереүҙә өсөнсө урын 3 тамашаға бирелде. Тәүге бәйгеләрҙә Учалы районының Ҡорама ауыл балалар театр студияһы еңеүсе булһа, шул уҡ райондың Бөҙрәкәй театр студияһы быйыл йыйнаҡ һәм күңелле тамашаһы менән бөтә халыҡты хайран итте. Өсөнсө урынға тағы ла Туймазы районы һәм Салауат ҡалаһы төркөмдәре әҙерләгән сәхнә күренештәре лайыҡ булды. Бер-береһенә ярҙам итергә тырышып, ынтылып-ынтылып торалар. Был рухи яҡынлыҡтан килә. Бына әле генә ниҙәр Ғафуриҙәр менән һөйләшкәндә ҡыҙға әйтә бит. Бына ти, беҙ бында әхирәттәр таптыҡ, киләсәктә ҡайһылайтып сығыш яһарға өйрәнәбеҙ. Тотош бер мәктәп үтәләр бында. Асылда ҡобайыр башҡарыу буйынса йәйге мәктәп тип атарға мөмкин бына быны. Инде уның йылда ла ошолай дауам итеүе һәм һәр райондың, үткәргән бер райондың етәкселәренә рәхмәт. Улар үҙҙәренең шул барлы-юҡлы мөмкинлектәрен файҙаланып, ошо балаларҙың рухи күтәренкелегенә тағы ла мәртәбә өҫтәйҙәр. Туймазы районы Ҡандракүл буйында үткән 13-нсе республика конкурсында Урал батыр эпосы һәм башҡа башҡорт ҡобайырҙарын сәхнәләштереү буйынса тамашалар шулай үтте. Зауыҡлы тамаша сарпылары, ҡобайыр буйынса инсценировкалар балаларға бик оҡшай. Улар йылдан-йыл төрлөләнә. Әммә хәҙер мәктәп уҡытыусыларының ғына көсө етмәй уларға, ә мәҙәниәт белгестәренең, режиссерҙарҙың махсус ярҙамы етмәүе күҙгә ташлана.